Tere hommikust kõigile. Minu nimi on Mailis Neppa, olen PARE tegevjuht. Te olete nüüd kõik ilma ekraanideta. Doktor Suia, teie olete ekraaniga, noogutage, kui ma olen kuuldaval. Väga tore. Aga lähme liikuma. Nagu juba chatis sai öeldud, ma palun ettekannete ajal hoida mikrofonid kinni selleks, et me kuuleksime teineteist ja et me saaksime tänast webinari ka lindistada, et ei tekiks kaja. Aga väike sissejuhatus siis, et kuidas meie järgmised 1,5 tundi välja näeb. Et mikrofonidest oli juba juttu. Küsimused me palume esitada teil chatti ja küsimustele me vastame pärast ettekandeid, lugude rääkimist. Seminar salvestatakse ja on hiljem järelvaadatav siis PARE kodulehel ja erinevates PARE sotsiaalmeedia kanalites. Mis veel? Me oleme siin ühe sellise koostuse, ka nagu tööandjate ühisus, ehk siis paar sõna tööandjate ühisusest. Et miks me koos oleme? Tööandjate ühisus on loodud PARE ja Eesti Tööandjate Keskliidu poolt ja selle eesmärk on juhtida tööandjate tähelepanu, et kuidas vähenenud töövõimega inimesi tööellu kaasata ja tõsta siis tööandja teadlikkust, jagades kogemuslugusid ja häid praktikaid inimeste värbamisel ja töölevõtmisel. Millega me tegeleme, kuidas see välja näeb? See tähendab seda, et me kohtume erinevate puuetega inimeste organisatsioonidega. Töötukassa suunab infot tööandjale teenuste ja toetuste kohta. Viimasel poolaastal natukene hõredamalt, aga siiski oleme me külastanud ettevõtteid ja me siis ka nõustame ja vahendame infot. Kes on tööandjate ühisuse liikmed? Need on 40 liiget nii era- kui avalikust sektorist. Ja eesmärk siis on, et need organisatsioonid või ettevõtted, kes siis tööandjate ühisusega liituvad, nad kannavad sellist hoiakut, kuidas hinnata inimeste vabalt valikut tegevusala, elukutset ja töökohta, sõltumata siis sellest töövõime ulatusest. Me kindlasti soovime laiendada värbamist, ehk siis, et inimesed oleksid rohkem kaasatud tööturul ja ettevõtetele me siis ütleme, et tulge tööandjate ühisuse liikmesse, liikmelisus on tasuta. Ühisusega liitumise link on teile pandud slaidi peale, seda näete ekraani peal. Klikkige seal ja liituge ja all on väike vihje siis ka sellega, et kuidas PAREga liituda. Aga ma pikemalt tegelikult ei räägikski sellest ja lõpetaks sissejuhatuse ja annaks sõnajärje meie külalistele. Meil on 2 väga-väga toredat külalist täna. Kati Tillemaa on Tallinna Tehnikaülikooli õppejõud ja tema jagab teiega oma väga isiklikku lugu. Ja kui tema on lõpetanud, siis sekkub doktor Kaiu Suia Tartust. Kaiu on väga paljude erinevate nurkade alt näinud seda, kuidas inimene, lähedane, arst peab hakkama koos elama, kui temale tuleb teekonnal saatjaks vähktõbi. Ja täna on ta siis võimalus natukene mõtestada seda, et kuidas tööandja saab seda teekonda kergendada ja kaasa aidata. Aga minu poolt ongi kõik ja Kati, ole hea, palun. Minu nimi on siis Kati Tillemaa ja mind paluti siia, et ma rääkiksin oma vähilugu. Lugu siis sellest, kuidas üks vähiravi teekond võib ühe töötaja jaoks välja näha. Ja neid loomulikult on erinevaid, aga midagi ühist vast nendes lugudes ka siiski on. Ehk siis võib-olla teie jaoks arusaamine, et mida see võib ühe inimese jaoks tähendada, kes töötajana vähidiagnoosi saab.
Vähist Eestis väga palju ei räägita, väga vabalt ei räägita. Ja nagu luuletaja Triin Soomets on kirjutanud, viisakas on elada vaikselt, hoida oma vinnid ja vähk, enda teada saada hakkama. Ja hakkama saadaksegi. Need, kellel on haigus, pigem sellest mitte rääkides püüavad olla võib-olla veelgi tugevamad kui nende tublid ja terved kolleegid. Sest sellest rääkida on justkui nagu piinlik või siis, et see on kuidagi sinu enda süü. Minu ema surm tuli paljudele inimestele üllatusena. Minu jaoks mitte, sest et 5 aastat oli maadelnud oma rinnavähi tõusude ja mõõnadega, aga paljudega tema lähedaste kolleegide jaoks ja tuttavate jaoks. Minul ta oli palunud, et ma ei räägiks sellest ja ma seda ei teinud tema eluajal. Aga jah, et siis see lõpp oli mõne jaoks vägagi ootamatu. Tema töötas viimase hetkeni ja kuigi metastaatilise vähiga või siis siiretega vähiga on, eriti kui see on sulle siseelundites väga suuri valusid, et siis tal oli ka väga kangeid valuvaigisteid, ta väga ei tahtnud neid võtta, sellepärast et need segasid mõtlemist. Ja elanikkonna küsitlus oli just valmis saanud ja andmed pidi ju ära analüüsima ja siis pidi nendest uuringu tulemused üles kirjutama, raamatu toimetama ja selle trükki andma. No põhimõtteliselt nii oligi, et raamat läks trükki ja siis ta enam kohe üldse ei jaksanud. Ja. Nii et mõned on nii tublid. Mina vist nii tubli ei ole, aga mul on ka seal taustal see minu ema lugu ja kellel oli taustal muidu oma ema lugu. Minu ema oli 51-aastane, kui ta suri. Tema ema oli 37-aastane, ehk siis oma vanaema ma näinud ei olegi. Ja mina ju teadsin, et vähk võib olla pärilik ja tegelikult juba siis, kui ema oli veel elus ja mul rinnas selline tihedam tükk oli, siis ma läksin kohe ultraheli kontrolli ja õnneks sellega oli kõik korras, et neid tihendeid ju ikka tuleb. Aga et siis, kui 2007. aastal tekkis võimalus teha geenitesti, et siis hetkel enam see ei ole tasuline, aga siis oli veel tasuline. Ma muidugi sellest hoolimata tegin selle testi ja sain teada, et mul ongi selline rinna munasarjavähi mutatsiooniga genoom. Minul on see nõndanimetatud BRCA1 mutatsioon, BRCA1 ja 2 on need, mis rinnavähi ja munasarjavähi kohta käivad. Ja jälgimisel olen ma sellest aastast, kui ma selle testi sain teha, 2007 oli see aasta, onkoloogi juures ja ma käisin kas korra või isegi 2 vahest aastas, vereanalüüsid ja muud testid. Nii et ma püüdsin nagu enda poolt anda kõik, et see vähk võimalikult varases staadiumis, kui ta peaks mulle tulema, üldse ei eeldanud, et see ilmtingimata tuleb, aga et sa oleks siis avastatud võimalikult varakult. Augustis 2018 oli mul taas kord rinnas selline tihedam tükikene ja justkui tundus, et ta natukene nagu kiirgab kaenla alla ka. Ja sellesse see oli mammogrammi tegemisse ma läksin veidikese suurema murega kui tavaliselt, aga õnneks näitas tulemus, et kõik on okei. No, ma mäletan, et see oli 14. veebruar, sest 14. veebruar on sõbrapäev ja tänu sellele jäi see kuupäev meelde aastal 2019. Oli see tükike endiselt alles ja võib-olla isegi rohkem valus. Samas, ma ei tea, kui teile on keegi rääkinud, igatahes see müüt levib väga tõhusalt, et kui on valus, et siis küll vähk ei ole. No igal juhul. Tükk oli. Lasin mehel veel üle vaadata, et kas sinu arvates ka on või mina näen mingeid nägemusi ja ei taha ju tüüdata arste kogu aeg. Aga siis ma tüütasin siiski oma onkoloogi ja ütlesin, et
teeks veel pilti. Noh, veebruar oli, mis tähendab mida? Gripihooaega, mis tähendab seda, et arst oli vahepeal haige ja siis loomulikult uuringu järjekorrad on meil hästi pikad ja enne 20. märtsi üldse kuskile uuringusse ei saanud. Aga siis sai magnetipilti tegema. Ja siis ka pärast seda nagu midagi kuulnud, mis minu jaoks justkui nagu tähendas seda, et küllap see on kõik hästi. Aga tegelikult oli gripihooaeg ja arst oli haige. Ja siis, kui ta mulle helistas aprilli alguses ja ütles, et me ei maksa veel paanikasse sattuda, mis ütleb inimestele on ju, et hakkame vaikselt paanitsema. Aga et tule kohe proovi andma ja seda ma siis 5. aprillil tegin. Siis oli juba üldiselt päris hästi teada, et midagi on tõenäoliselt ikka väga valesti. Ja 11. aprillil 2019 sain ma diagnoosi. Ja kahjuks mitte varases staadiumis, vaid juba 3. staadiumis vähidiagnoosi, hoolimata siis minu hoolikast kontrollimisest ja siiski nagu püüdlusest võimalikult varases staadiumis vähk avastada, kui see peaks ka mulle sattuma eluteele. Kes ei tea nendest staadiumitest midagi, et esimene ja teine on suhteliselt okei. Väike kasvaja tõenäoliselt pole veel kuskile levinud. Ja rinnavähi puhul täiesti ravitav tänapäeval. 3. staadium on selline ei kellegi maa, et vähk on levinud juba lümfidesse, aga ehk mitte kaugemale. Diagnoosi saades me seda veel ei teadnud, et mul kompuutertomograafia alles tuli siis veel. Aga õnneks ka see kinnitas, et ei ole kuskile mujale elunditesse levinud. 4. staadium on see siis viimane staadium, kus on ka kuskile teise või teistesse elunditesse edasi levinud vähisiirded sellest põhilisest koldest, kus nad on. Ja lisaks sellele siis võrreldes selle ajaga, kui minu ema, tema suri 99. aastal, oli vähiravi tõsiselt arenenud Eestimaal. Muuhulgas teati juba, et on erinevat sorti rinnavähkisid ja see tüüp, mis minul siis avastati, on nõnda nimetatud kolmiknegatiivne. See on veits kehvem variant erinevatest rinnavähi vormidest, sest ta kipub olema agressiivsem ja ei pruugi nii hästi erinevatele ravidele vastata, aga selles osas on tehtud suuri edusamme ja on teistmoodi raviskeem ja täitsa edukalt kasutusel selline. Nii et esimene etapp sellest ravist oli siis plaanis keemiaravi ja seda ma pidin saama 16 korda, 12 nädalat iga nädal, vähemalt nagu üks kord nädalas, siis keemiaravi ehk siis veeni sisse tilgutatakse keemiaravimeid ja siis edasi 3 nädalaste vahedega veel 4 korda teistsugust ravimite kompotti, ütleme siis niimoodi. Ja just me oleme ju siin selleks, et rääkida tööst ja sellest, kuidas see töötaja elu mõjutab see haigeks jäämine. Et mina olen õppejõud ja 16 aastat ma töötasin Estonian Business Schoolis või EBS-is. Ja siis 2018. aasta alguses ma natuke vist olin läbi põlenud. Igal juhul tekkis selline võimalus ja ma võtsin aja maha ja ei olnud enam täiskohaga õppejõud. Tegin igasuguseid muid asju ja elu üle järele mõtlemist ja muuhulgas sattusin tõlkijaks saama. Niimoodi, et läksin oma lapsega kaasa Head read kirjandusfestivalile, kuulasime seal väga toredat šoti kirjanikku Janice McCabe ja kui tuli välja, et tema raamatuid ei ole üldse eesti keeles olemas, siis kuigi mu laps natukene käis inglise keele klassis, aga olles siiski alles 10-aastane ja saamas 11-aastaseks, nagu selle raamatu peategelane oskas inglise keelt, siis mina ütlesin, et võib-olla oleks ikkagi lihtsam, kui ta seda saaks oma keeles lugeda. Päris Krista ja meie tugevaid tõlkijaid kaerasid ma jäljendada ei suutnud ilmselt oma tõlkimises, aga ma hakkasin peatüki kaupa seda tõlkima ja siis õhtul ette lugema ja kui see kõik valmis sai, siis mõtlesime,
järsku saaks sellest raamatu. Minu tütre klassiõde, väga andekas 15-aastane kunstnik Eliise tegi ka täitsa vabatahtlikkuse korras, nagu kogu see projekt oli, sellise raamatukaane sellele raamatule ja siis kirjastamisest üldse mitte midagi teades hakkasin ma kirjastajatega suhtlema, et ma mõndasid justkui nagu teadsin, kes viisakalt kõik kas ignoreerisid minu üritusi seda raamatut kuidagi kirjastusse saada või siis ütlesid kohe ausalt välja, et lasteraamatud, need ei too midagi sisse, kes ikka tahab neid kirjastada, neid eriti ei osteta ja nii edasi. Kuni üks kirjastus, hea lugu, võttis selle riski ja ütles, et avaldame selle raamatu. Ehk siis märtsis 2019, kui ma veel ei olnud oma diagnoosi saanud, see raamat ilmus ja ma teadsin, et mais Janice autor siis sai tulla Eestisse selle järjekordse Head Read kirjandusfestivali raames ja oli plaanis raamatu esitlus. Ehk siis mul olid need kaks asja. Ma olin selleks ajaks kutsutud Tallinna Tehnikaülikooli külalisõppejõuks ja mul oli see raamat ilmunud. Need olid need asjad, mis ma seal pausi ajal nagu tegin. Ja ma siis teatasin oma arstile, ei saaks kõigepealt kauplema, et okei, teeme keemiaravi, aga alustame mai lõpus. Me oleme siis 11. aprillis, kui ma selle diagnoosi saan. Ja ta vaatas mulle väga sellise kaastundliku ja natuke nukra pilguga otsa ja ütles, et kui me seda ravi alustame mai lõpus, siis me tõenäoliselt ravime 4. staadiumit, et me ei saa oodata nii kaua sellise vähitüübiga. Ehk siis ma sain aru, et ma siis pean ikkagi nüüd nagu kohe hakkama peale selle viiga. Teatasin tööandjale, mul olid need, õnneks üks loengukursus oli juba läbi, ma 2 loengukursust sellel kevadel lugesin, teine oli peaaegu läbi, kõik olid ette valmistatud ja kodutööd olid ette valmistatud ja mu kolleegid super toetavad. Ütlesid, et nad loomulikult võtavad loengud enda kanda, et ära sa üldse mõtle, käinud selles keemiaravis, kus sa pead iga nädal käima. Ja et kui ma saan, siis taustal need kodutööd ma loomulikult võin ära parandada ja ma sain isegi aru, et ma sain minna osadele loengutele kohale kas või superviseerima neid töid, mis ma olin neile juba välja mõelnud ja lõpuks olin ka eksamit seal valvamas otse keemiaravist tulles. Nii et, aga seda ma kõike ju ette ei teadnud. Sellepärast, et kuidas see parasjagu ja need kõrvalnähud ja mäletades oma ema, kellel oli ikka väga paha, kui keemiaravi sai, siis nüüd võib julgustuseks öelda inimestele, et iiveldusvastased rohud on kõvasti arenenud. Et täitsa andis olla. No loomulikult see on väsitav ja loomulikult mul oli ikkagi suhteliselt väike koormus, nii et töötajad tõenäoliselt on väga kurnatud nendest kõrvalnähtudest, aga mina sain õnneks väga hästi hakkama. Ja siis tuli suvi ja suve osa oli põhiliselt olla seal keemiaravil. Ja nagu te nendelt piltidelt näete, mis ma siia üles olen pannud, siis juuksed tulevad maha, see on esimene asi. Sellelt kõrval olevalt pildilt, kus mu käes on hästi mitu erinevat voolikut, on lihtsalt näide sellest, kuidas veenid kaovad ära, sellepärast et keemiaravi sinna tilgutatakse. Ja 3. pildil on juba näha, et mul on, no ma ei tea, kui hästi seda sealt ekraanilt teil näha on, aga et selline punane voolik tuleb nagu pluusi vahelt välja. Et siis on mul juba paigaldatud port rangluu peale. Et saaks otse veeni tilgutada, sest neid käeveene enam ei eksisteeri. Ja kui keemiaravi sai läbi septembri lõpuks, siis ma sellel semestril ma tööle ei läinud külalislektoriks ka mitte. Siis sellele järgnes peale väikest pausi lõikus. Ja nagu te näete, arstid saavad joonistada oma töös, mitte ainult lasteaias ei saa joonistada, vaid arstid saavad ka joonistada markeriga kõhu peale ja märkida ära, et ikka õigest kohast lõigatakse, on ju, mis on hea, et valest kohast ei lõigata. Ja siis jah, sellest käest on näha, et
tegelikult ei ole hästi näha, aga pärast 7. korda õnnestus neil leida ka võimalust kanüül paigutada, sellepärast, et neid veene on väga raske leida, kui keemiaravist on räsitud. Nii et kellel nagu see võib-olla isiklik kogemus seal kõrval alles algamas on, siis ma väga soovitaks küsida endale porti juba enne, kui keemiaravi algab, eriti kui see nii pikalt kestab, et teil pärast oleks mingid veenid, kust saab verd võtta ja nii edasi. Nii, lõikuse tulemus oli see, et keemiaravi oli olnud ütlemata edukas. Sellest tükist, mis mul rinnas oli, põhimõtteliselt enam midagi järjel ei olnud, lümfidest ei leitud üldse mitte midagi, nii et keemiaravi oli tõeliselt edukas olnud. Aga üks asi võeti sellise profülaktilise meetmena siiski ette, või 2 asja, aga alustame nüüd sellest esimesest asjast, kiiritus. Et see siis ei olegi niivõrd enam konkreetselt selle ühe ja selge paikme raviks, vaid et ka võimaliku mikrosiirete, mida ei ole kuidagi mingisugusel pillit võimalik tuvastada nende hävitamiseks. Kiiritus on siis midagi sellist, mis tüüpilisel juhul rinnavähiga kestab 25 korda, see on 5 korda nädalas, et iga päev käid seal kiirituses ja see kiiritus ise on küll väga-väga lühikene, et mingi 15 minutit võib-olla oled seal sees. Aga jällegi, et kui arvestada seda, et kuidas see siis nagu töötajale ja tööandjale mõjub, siis oleks mõistlik plaanida see kuskile pärast lõunasse, sest et sa ei tea, kui kaua sa seal tegelikult ootad elavas järjekorras ja vahest lähevad masinad kekki ja nii edasi. Ühesõnaga, et võib-olla oleks hea, kui on võimalik sättida neid aegasid, kasutada seda. Mind oli tagasi tööle kutsutud selleks ajaks jälle külalislektoriks ja ma olin selle vastu võtnud, lootes mingil määral, et ma saan jaanuaris juba selle kiiritusega ühele poole, et siis mul ei ole 2 asja jääb ka üksteist segama. Aga läks ikkagi nii, et nad ei saanud varem kiiritust alustada ja 2 nädalat sellest kiiritusest kattusid minu loengute algamisega, mida oli nüüd 5 gruppi ja 10 korda nädalas ehk siis 20 loengutundi, mida on täitsa palju. Need, kes loenguid loevad, teavad tõenäoliselt seda. Aga minu tööandja igakülgselt toetas mind. Vaadati, et saaks need loengud panna sellistele aegadele, et ma siis saan pärast loenguid minna oma kiiritusravisse. Ja kui kiiritusravi hakkas kurgule mõjuma, sest et nagu erinevatest kohtadest käib see läbi, muuhulgas läks veits kaela pihta ja mu hääl hakkas kaduma, siis koheselt muretseti mikrofon ja näidati, kuidas seda kasutada klassis, et väga nagu suurepärane tugi oli tehniline ka minu tööandja poolt. Ja siin pildi on rõõmus hetk, kus kiiritusravi sai läbi 14. veebruaril, see siis põhimõtteliselt on 1 aasta peale seda, kui ma selle tüki oma mehe nagu kaastunnistusel onkoloogile taas ülevaatamiseks esitasin. Et me tähistame siin seda, et kiiritusravi on läbi. Nagu näha, juuksed on hakanud tagasi kasvama ja eelnevatel piltidel ka, et ravi lõpuks mitte ainult juuksed, vaid ka ripsmed ja kulmud ja kõik oli ära kukkunud, et see võib-olla natukene teeb, ikka edevad inimesed ju oleme, natukene kurvaks ka. See kiilakas olemine mind väga ei häirinudki, aga jah, ütleme nii, et kui kõik ära kadus näost, siis natukene häiris. Aga mis siis selle semestri, mis oli vägagi nagu pingelise algusega, aga siis sai see kiiritusravi läbi ja semester jätkus. Me oleme nüüd aasta 2020 alguses, eks ju. Ja hakkab lähenema 13. märts 2020, kui te mäletate, siis mis see tähendas, et siis kogu elu pöörati pea peale ja järsku me olime mingisuguses uues maailmas, kus asjad toimisid, nagu me täna meil toimivad teiega, arvuti teel. Aga enne seda õnneks enamus minu kursusest oli juba
läbi, vaheeksamid olid tehtud, kõik olid enam-vähem omadega järje peal, ma teadsin, kuidas mu 5 rühmal läheb ja minul ei olnud väga keeruline sellele kodusele režiimile minna, isegi siis, kui veel loenguid nagu Zoomis ei hakanud ilmsel kohe tegema, aga mul oli piisavalt palju nagu elektroonselt võimalik ette valmistada õpikuid ja õpik oli meil ka elektroonselt täitsa olemas ja koduste tööde ja sellise õppe peale üleminemine ei olnud väga keeruline. No ühesõnaga, selle kõige külalislektoriks olemise tulemuseks oli see, et mind kutsuti päriseks Tallinna Tehnikaülikooli ja lektoriks ärikorralduse instituuti. Mitte nagu niimoodi, et tule ja siis tuledki, vaid et see ikka tähendas kandideerimist nagu normaalselt see tähendab. Ehk siis alguses ma ütlesin üldsegi, et ma ei tule, sellepärast, et mul oli tehtud ka teine pakkumine ja ma mõtlesin, et ma nüüd natukene proovin midagi muud kui õppejõuelu. Aga kuna siis tuli see koroona ja see pakkumine mingil määral nagu kadus laualt sellepärast, et väga teistmoodi olud vaatasid ka tööandjatele otsa, siis nagu uuesti kord ütlemise, et kuule, et meil tuleb nüüd see tähtaeg, et kandideerida, ma siis kandideerisin ja ma kandideerisin õnneks edukalt ja mind valiti 18. juuniks sain selle teate, siis see valimine oli vist juba natukene ennem, aga 18. juunil sain ma teate, et mind on valitud ärikorralduse instituudi lektoriks ja ma võisin rõõmsalt vaadata, mida mina arvasin, et on täitsa nagu uutmoodi peale raviaja peale, plaanisin asuda tööle 17. augustil ja teadsin, et mul üks asi oli veel ees, ehk siis jällegi ennatlik, vaid profülaktiline, ennetav munasarjade ja munajuhade lõikus, sellepärast, et see rinnavähikeem, rinnavähk, munasarjavähk, need on omavahel seotud aga et ma saan selle tehtud ilusasti ja 17. augustil peaks juba igatepidi jalul olema ju. Siin on üks kiri, mille ma saatsin oma töökaaslastele, siis kui mind öeldi, et tere tulemast meie uude gruppi. Ma saatsin pildi oma ema lõpetamisest aastal 1971, tipi, nüüd siis TalTech, aga nii mu ema kui mu isa käisid seal, õppisid programmeerimist ja mu õde oli seal lausa doktorikraadini välja õpinguid teinud kaasa. Mina olin ainus meie perest, kes oli olnud Tallinna Tehnikaülikooliga TalTechiga seotud, nii et mõtlesin, et ma loodan siis, et nüüd mina omalt poolt ka meie perekonnast saan panustada sellesse kooli. Nii, jaanipäevast augustini oli siis suvi, eks ju. Aga ma tegin ikka tööd ka, sellepärast, et esiteks mind oli juba lihtsalt sellepärast, et sa pole veel ametlikult tööle asunud, ei tähenda ju, et sa ei tee tööd, aga eriti kuna me olime rääkinud oma ülemusega, et sügisel mul loenguid ei ole, aga et kevadeks oleks üks täitsa uus kursus vaja ette valmistada, hästi palju tööd, nii et ma juba ise võtsin ka Courserast, mis on veebiplatvorm, loenguid sellel teemal, et ennast natukene rohkem kurssi viia digimuutustega ja siis, et kevadel tuleks ka see suur mitme rühmaga organisatsiooni käitumise kursus, mida ma juba olin vedanud, aga mida ma kunagi täpselt samana ei tee, mis mul enne on olnud, ehk siis seda täiendada ja täiustada. Nii et ma hakkasin vaikselt sellega kõigega juba peale suvel. Aga siis oli midagi imelikku minu vasakus jalas. Tegelikult seda ma nüüd väga ei võtnud tõsiselt, sellepärast, et keemiaravist ühe kõrvalmõjuna selline neuropaatia või varvaste tunnetuse kadumine oli juba eelnevalt mitmel korral häirinud ja mõtlesin, et järsku see on lihtsalt midagi, mis sellega on seotud. Aga kui vasaku käe nõrkus ka sellele lisandus ja ma enam normaalselt nagu trükkidagi ei saanud ja natukene nagu tasakaalu häired, siis ma võtsin oma onkoloogiga jälle ühendust. Ma lootsin, et ma saan talle puhkust anda kuni oktoobrini, sellepärast, et kui aktiivne ravi on lõppenud, siis korraline kontroll on järgneva 6 kuu pärast ja nii 5 aastat ja siis edasi iga aasta korra. Nii et
ma lootsin, et ma ei pea teda nägema ega tema mind nii ruttu, aga kui ta kuulis nendest sümptomitest, siis ta saatis mind magnetpilti tegema peast. No, ütleme nii, et ei olnud väga rõõmustavaid tulemusi sealt, et ma ei üldse eelda, et te olete arstid, aga kui te vaatate seda pilti, siis kas mul siin see on nii, kui te näete seda noolt, siis see siukse musta joonega ümber tõmmatud, see on siia minu poolt peale tõmmatud, on ju. Aga et selle sees olev selline helendav osakene ja siis selline nagu vedelikku täis olev osa, need ei pea seal olema. Ja need suruvad väga oluliselt, minu puhul siis nad surusid motoorsele ja siis vasaku poole keskusele, ehk siis sellest ka see, miks ma hommiku ennemise ajal mida ma väga korralikult tegin, hästi tõsta ei saanud oma vasakut jalga. Ja 4. augustil, see pilt tehti 1. augustil, 4. augustil mu onkoloog helistas ja ütles, et nüüd on selline lugu, et hoolimata meie parimatest püüdlustest on siirdet tulnud aiu. Ja siis mulle selgus ka selline tõsiasi, et keemiaravi võibki olla väga tõhus ülejäänud keha suhtes, aga ajus on barjäär ja aiu keemiaravi ei jõua. Ehk siis mis iganes mikrometastaasid võisid olla sinna enne liikunud, siis nemad said seal rahulikult oma elu edasi elada keemiaravist hoolimata. No, mõnevõrra selline kindlasti šokeeriv uudis, kellel ei oleks, sest et kui sa saad nagu 4. staadiumi diagnoosi, siis mul oli ka kahjuks eelnev noorema minust kolleegi selline diagnoos, kus põhimõtteliselt talle öeldi, et mine nüüd sea oma asjad korda ja mine koju surema põhimõtteliselt. Mille peale õnneks minu onkoloog ütles, et ei, seda me nüüd küll ei tee. Meil on veel mingisuguseid asju, mida me saame siin proovida teha. Aga alustuseks ma loomulikult teatasin tööandjale, et selline lugu, vaatame, mis saab, aga et see, et kas ma 17. augustil tööle asun, on mõnevõrra hetkel kahtluse all. Aga mul õnneks ei olnud sügisesse loenguid planeeritud, eks ju. Ja ma olin juba suvel tööd teinud, nii et ma väga hirmsasti ei põdenud seda, et ma justkui ei panusta, kui ma peaksin panustama. Ma keskendun nüüd sellele, mis me järgmiseks teeme. Mida me järgmiseks tegime, oli see, et selle paunakese sealt selle vähisiirde ümber, teine oli väiksem ja väikeajus, neid kumbagi ei saanud opereerida, aga selle paunakese vedelikku sai sealt ära võtta küll. Ja sellele järgnes kiiritus. Kiiritus ei olnud ilmtingimata kohene, sellepärast, et nad pidid alguses natuke vaatama, kuidas selle ajutursega lood on ja igasugused muud põnevad hetked, kas füüsik ikka saab arvutada seda, kuhu kiiritada. Aju kiiritamine on selline, et sa põnev asi, sulle tehakse selline mask ja siis see mask pannakse täpselt vastu sinu nägu ja sa oled seal väga-väga paigal ja see on üks päris sürreaalne kogemus, aga õnneks seda sai teha siiski ja seda siis niinimetatud stereotaktilist või siis täppiskiiritust tehti sellele suurele koldele ja siis ka sellele väiksele koldele 6 korda 26. augustist ehk siis sellest 6. augustist läks veel pea 3 nädalat enne, kui ma lõpuks kiiritusse sain. Natukene muretsemist, mis ja kuidas nüüd saab, aga juba peale operatsiooni ma sain ilusasti oma käe ja jala tagasi, ehk siis see tõesti nagu leevendas sümptomeid väga oluliselt. Ja see ei olnud veel kõik. Siis tänu sellele, et ma selline geenimutant olen, nagu ma olen, on olemas sihtmärkravim Olaparib, mida tänu sellele, et PERH-il oli koostöö Suurbritanniaga, õnnestus minu puhul kasutusele võtta ja 3. septembriks jõudsid need Olaparibi tabletid kohale just siis, kui mul kiiritus lõppenud oli ja ma saingi hakata neid võtma. Hommikul 2 ja 12 tunni pärast õhtul 2. See režiim on mul nüüd kestnud veits üle aasta, sest me oleme täna, eks ju, 14. septembris ja see on siiamaani toiminud.
Kas see aga toimib, seda kohe alguses me üldsegi ei teadnud, et mis siis nagu tööst saab, on ju. Nagu ma ütlesin alguses, ma arvasin, et osaliselt on see ju ette tehtud, aga peale kiiritust eriti, et kui selle esialgse rinnakiiritusega oli ka kurnatust ja seda üldiselt kiiritusraviga kaasneb, siis see, mis järgnes sellele peakiiritamisele, oli ikkagi minu jaoks nagu oluliselt erinev. Ma olin täielik zombi ja ma nagu vaevu liikusin hommikul, ma ajasin ennast üles ja ootasin väga seda hetke, kus juba tundus nagu enam-vähem viisakas magama minna. Et see oli enam-vähem, kuidas ma läbi septembri uimerdasin. Ja seda nagu tabades, muuhulgas ka seda, et arvutiga ei saa väga hästi tööd teha, sest hirmsad peavalud tulid sellest, kui ma pikemalt seal peatusin. Siis ma jõudsin oktoobris selleni, et andsin oma tööandjale teada, et uut kursust ma küll kevadeks teile ei tee, parema tahtmise juures ka mitte. Ja kui ma vähegi suudan, siis ma klassiruumis seda teist kursust, sest ma olen seda ju varemgi andnud, vast ehk olen võimeline tegema. Aga siis läks jälle käest ära kogu see koroona asi ja ainult arvuti teel tegemise selles osas ma teadsin, et ma lihtsalt ei suuda. Aga õnneks oli mu tööandja tohutult toetav ja võta haiguslehte, tee nii palju, kui sa suudad. Saadeti mulle ka kohati vahepeal selliseid asju, mida ma sain kodus teha, tõlkeotsi ja mida iganes, kus ma sain nagu osaleda ja omalt poolt kaasa teha. Ja kevadel ma juhendasin, lausa seal oli hästi palju inimesi, kes tahtsid lõpetada. Mul oli vist alustuseks umbes 20 juhendatavat ja peaaegu kõik neist ka edukalt lõpetasid. Osad kaovad ära, kes on õppejõud teab isegi. Aga ma loodan, et ma sain olla neile toeks ja kindlasti nendega töötamine oli minu jaoks hea selline vaikselt tagasi tulemine. Aga kui me kevadist arenguvestlust pidasime ülemusega, siis ma ütlesin, et vaadates seda, mida ma praegu suudan, et täiskohaga ma tööd teha ei suuda, et kas te tahate mind jätta 4. kohaga? Ja oli otsekohane vastus, mis oli muidugi väga meeldiv üllatus, sest ma ei eeldanud, et see nii on. Ehk siis minu tööandja on olnud ütlemata toetav ja saanud olla ka piisavalt vastutulelik, mida ilmtingimata ju ei ole kõigil võimalik teha. Ehk siis tööandja roll vähihaige töötaja toetamisel minu jaoks on olnud tohutu. On olnud julgustamine, on olnud toetamine, ajagraafiku planeerimine selleks, et ka ravi ajal saaks mõningaid asju teha. Tehniline tugi, siis kui minu hääl ei kanna, sest see on minu töövahend selleks, et toetada seda häält. Jah, et see roll on suur ja olenevalt siis töökohast ma arvan, et on võimalik vähemalt osades töökohtadest ka rakendada sellist paindlikku lähenemist, aga osades ei ole ja see on arusaadav. Tänan tähelepanu eest. Ja kui teil on lisaks sellele, mis me siin pärast jõuame, pärast doktor Sulja esinemist üle vaadata küsimustele veel küsimusi pärast, siis võib julgelt mulle kirjutada ja küsida. Aitäh! Aitäh, Kati! Järgmiseks ma palun rääkima doktor Kaiu Sulja. Doktor Kaiu Sulja, mul on tunne, et sul on mikrofon. Vajab sisse lülitamist. Me ei kuule sind. Nii. Nüüd vist olen kuuldel. Ja, nüüd oled kuuldel. No nii, et tere päevast minu pooltki siit Tartust kõigile ja me kuulsime ühte lugu paljudest vähihaige lugudest. Ja samas see lugu oli tööprotsessi osas väga positiivne. Ja tihtipeale see küll nii ei ole.
ja selle juurde me tuleme võib-olla natuke hiljem mu ettekande lõpupoole tagasi. Aga miks see teema üldse on aktuaalne? Et mul on ka esimest korda võimalus tööandjatele rääkida. Ma olen 33 aastat töötanud onkoloogias ja sellest 29 aastat juhtinud sellist mittetulundusühingut, nagu on Lõuna-Eesti Vähiühing. See on olnud vabatahtlik töö oma palgatöö kõrvalt. Oleme toetanud, nõustanud, korraldanud kohanemiskursusi, abistanud, ravinud, õpetanud elus hakkama saamist, abivahendite kasutamist ja kõike seda, mida see vähihaige oma raviteekonnal vajab. Ja oma tegevuses olen ma lähtunud ikka Hippokratese põhimõttest, et mõnikord tervenda, sageli leevenda, aga alati lohuta. Kuid tegelikult 33 aastat tagasi, kui ma onkoloogiasse tööle läksin, tookord Vallikraavi tänavale Tartu linna onkoloogia dispanserisse, töötasin peaarsti asetäitjana ja tegime väga palju sellist loengulist ja selgitustööd siin Lõuna-Eestis, siis rääkisin ikka, et igal aastal haigestub Eestis pahaloomulistesse kasvajatesse ligi 4000 inimest. Ligi 4000 inimest. Täna me räägime, et igal aastal haigestub Eestis ligi 9000 uut haiget, 9000 inimest. See on üle 2 korra rohkem. Ma ei taha statistikaga rohkem koormata, kuid teine arv, mida ma tahaksin esile tõsta, on see, et kui me toona rääkisime, et Eesti Vabariigis elab 34 000 inimest, see oli Põlva maakonnasugune inimeste arv, elab 34 000 inimest, kes võivad öelda, et mul on täna see diagnoos olnud, ma olen saanud ravi ja ma elan. Siis täna on see haigete arv 64 000. Need on kõik inimesed, kes on meie kõrval ja väga tihti nad käivad ka tööl. No veel 20 aastat tagasi tähendas vähidiagnoos enamasti jäämist haiguspensionile, kuid nüüd on ajad muutunud. Mis see tähendab, see 64 000 inimest, see tähendab, et meie ravitulemused on siiski tasapisi paranenud ja elus olevate vähihaigete hulk suureneb. Seetõttu on ka igas töökohas või väga paljudes töökohtades inimesi, kes töötavad ja kelle töövõime püsib kas endisel või veidi madalamal tasemel. Ja ka töökaaslastel on küsimus, et kuidas käituda. Enne kui sellest räägin, mis iga inimesega toimub, kui tal diagnoositakse pahaloomuline kasvaja. Väga ilusti Kati siin seda ka rääkis, aga võib-olla mõned aspektid veel, et vähk on krooniline haigus erinevate haiguste hulgas ja vähil on väga erinevaid vorme. Vähk võib esineda praktiliselt igas elundis. Teise inimese vähk võib olla ka väliselt nähtamatu, kuid ravi saava inimese välissilme võib muutuda, seda me ka sellest ettekandest nägime. Patsient kaotab kehakaalust, ta kõhnub, ta muutub väsinuks, kurnatuks, juuksed tulevad tihti ära, ta peab kandma parukat ja ka keha välissilme muutub, opereeritakse rinnanääre, võib-olla see alati ei paista, aga tähelepanelikule silmale võib siiski erinevust märgata. Tihti ka rajatakse inimesele stoom, see on selline olukord, kui sool tuuakse kõhu eesseinale, mille kaudu siis kas uriin või väljaheide väljub selleks otstarbeks kleebitud kogumiskotti, aga inimene peab neid abivahendeid kandma ja kasutama ja ta peab nendega hakkama saama. Ja kõik need on tegurid, mis mõjutavad töölolekut ja vajavad ka rahalist ressurssi. Kuigi enamus abivahenditest on riikliku toetusega, kompensatsiooniga, osa on haigekassa poolt kompenseeritavad 90% ulatuses ja osa on Sotsiaalkindlustusameti ehk pensioniameti poolt kompenseeritavad invatehnilised abivahendid. Sinna alla kuuluvad ka rinnaproteesid.
Kõigile nendel abivahenditel on erinevad soodustused ja ka erinevad limiidid. Näiteks rinnaproteese saab iga 2 aasta tagant uue taotleda, osadel limiitidel on 6 aja normid, osadel poole aasta normid. Ja et selles mõttes need võib-olla ei ole nii väga kallid, kuid kui nendest limiitidest ei jätku, siis peaks inimene ostma neid täishinnaga ja siis tekivad ka rahalised probleemid. No üldiselt peetakse seda vähki siis haiguseks, mis ikkagi vähendab töövõimet. Et kui vähk paranebki ja statistiliselt loetakse vähist paranenud inimeseks seda, kes on 5 aastat peale haigestumise algusest elanud ja kui tal haigusnähte ei ole. Kuid alati jääb inimesel hirm, et ehk tuleb see vähk tagasi ja ei ole mitte mingit alust suhtuda sellisesse inimesse teisiti kui mingi muu haiguse või stressiga inimest. Vähiga ei kaasne midagi salapärast ega salatavat. Seetõttu haige peaks rääkima oma töö ülemusega, kui kaua ta on töövõimetuslehel ja millised on võimalused edaspidi tööd jätkata, mida Kati oli ka väga ilusti teinud. Võib-olla on vaja rääkida ka töökoha usaldusisikuga ja võib-olla ka küsima infot Sotsiaalkindlustusametist või Töötukassast, milliseid kompensatsioone ja soodustusi on võimalik saada, sest ka need majanduslikud küsimused on meie inimestel väga tähtsad. Erinevad vähihaigused mõjutavad töövõimet eri viisil. No, olen kuulnud, et läksin tööle ja töökaaslastega koos lõunale ja siis mõned imestasid, et tohoh, et sinagi sööd, kui sul ju räägiti, et magu on ära opereeritud. Või kui käiakse keemiaravi ajal tööl, võib mõni kommenteerida, et mis keemiaravi sina saad, kui sul juuksedki pole ära tulnud. Aga tõepoolest on praegu ka selliseid keemiaravi preparaate, millega juuksed ei tule ära. Ja väga paljud patsiendid on praegu ravigi ajal töövõimelised, kuid mõned siiski vajavad haiguspuhtust ja inimese ravitaluvus on väga erinev. Seda ka Kati rääkis, et ema haiguse ajal olid võib-olla keemiaravi preparaadid ka sellised, mis andsid väga palju kõrvaltoimed, et nüüd me väga paljudel juhtudel neid kõrvaltoimed ennetame. No üldiselt on väga paljud vähihaiged just ambulatoorsel ravil, et nad ei pea olema haiglaravil. No haiglaravil loomulikult haiglaravi vajab inimene operatsiooni ajal, kuid ka need haiglasoleku päevad on lühenenud, kui siin paarkümmend aastat tagasi oli inimene lõikuse järgselt 2-3 nädalat haiglas, siis nüüd tüsistumata juhtudel ja erinevate operatsioonide järgselt, erinevatel elunditel, võib-olla on see haiglasoleku päevad vaid 3-7 päeva, mitte üle nädala. Samas suur osa keemiaravist tehakse ambulatoorselt. Mõned üksikud raviskeemid võivad vajada 2-3, ka 5 päeva haiglaravi, kuid on ka praegu juba selliseid võimalusi, kus keemiaravi võib teha kodus. On erilised jälgimisaparaadid, mis seda võimaldavad ja kui patsient ka seda soovib. No kiiritusravist oli ka Kati puhul juttu, et kiiritusravi ei kesta, iseenesest see seanss ei kesta kaua. No, kui me ütleme kõige ettevalmistuse ja ootamisega kokku 1 tund, tõesti see raviprotseduur otse 15 minutit, 10 minutit, kuidas see plaan on tehtud. Aga siia ja kiiritusravile võib käia ambulatoorselt, sest 23 tundi ööpäevast on ju patsient vaba. Ja tihtipeale saab ka neid kiiritusravi aegasid planeerida ja ka meditsiinipersonaliga kokku leppida. Muidugi probleemiks on tihti siin kiiritusravi tegeva või kiiritusravi võimalust omava haigla kaugust patsiendi elukohast. Tehakse ju kiiritust ainult Tartus, Tartu Ülikooli kliinikumis ja Tallinnas regionaalhaiglas.
Ja kiiritusravikuurid tegelikult kestavad ka väga erinevalt, et see üks seanss on võib-olla see maksimaalselt tund, mis läheb inimesel, aga tihtipeale või enamasti on need kuurid küll väga erinevad, võib-olla nädal, võib-olla 5 nädalat, võib-olla 6 nädalat, võib-olla 3 nädalat, et see sõltub kõik sellest haiguse vormist ja sellest elundist, kus see haigus on. Aga on leitud, et tegelikult 80% vähihaige oma ravi ajast on ambulatoorselt, et ainult 20% on haiglas. No peale operatsiooni inimene on nõrgem ja tal võib olla mitmeid dieedipiiranguid, punkteerimised just rinnavähihaigetel. Tihti kasutatakse ju ka kombineeritud ravi, et kiiritusravi koos keemiaraviga. Ja ka siis võib inimesel töövõime endisena püsida. No, üldiselt on väga sagedased ju arstivisiidid, uuringutel käimine ja inimene on sõltuv või see haige on sõltuv tegelikult meditsiinipersonalist, millal talle see aeg öeldakse ja kuna ta sinna peab minema. Peab ilmuma sellel ajal arstile, kui kutsutakse, aga ei ole harv, kui vastuvõtud hilinevad, meedikute vastuvõtuajad on täis, pannakse lisaaegu, haigeid ja see viib kogu ajagraafiku segamini. Inimene ootab ja ootab, tihti ka pereliige kaasast, kes seda sõidutab. Kõik need seigad on ka tööprotsessi korraldamisel tööandjale rasked. Lisa närvikulusid nii töötajale, haigele, kui ka töökaaslastele, kui töötaja hilineb tööle, kui ta on lubanud mingi kellaaeg tulla. Loomulikult on parem, kui see inimene saaks kogu selle aktiivravi aja olla töövõimetuslehel, kuid on mitmeid probleeme tööandja aspektist, kes asendab. Tihti teeb haige sellist tööd, kus dublanti on raske leida või ka mingiks lühikeseks ajaks, nii nagu ka meie näiteks. Näites muudeti õppeplaani, keegi aitas asendada. See oli terve plejaad muudatusi, mida töökohas pidi tehtama. Loomulikult on ka see rahaline ja majandusaspekt tähtis. Töövõimetuslehel on sissetulek kindlasti väiksem kui tööl käies. Ja veel ka see haige hirm. Ehk ei tahetagi mind enam tagasi, kui ma olen kaua olnud haige ja töölt ära. Ja tööelu on praegu ju selline, et nõuab 100% pühendumist, panustamist ja tööintensiivsus on kõrge. Ülemus peab arvestama riske, mis kaasnevad kord haigestunud inimese tööle jätmisega. Ja samuti ka töökaaslased on segaduses. Nad peavad ka mõtlema, mis ja kuidas käituda. Ka vähihaige on segaduses. Ta mõtleb, kui avameelne ta võib olla. Kas ta võib oma töökaaslasiga usaldada ja kõigest rääkida? Loomulikult haigusest rääkimine on igaühe isiklik asi, kuid praktika näitab, et avatus aitab. Tuleb valida, kellele rääkida. Tööandjale, ülemusele eelkõige, sest tema teeb ju tööl ümberkorraldusi ja neid vajadusel muudab. Ka lähemate töökaaslastega on vaja arutada. Ja loomulikult peab ka töötaja ise tõsiselt tunnistama, kas ta jaksab teha samasugust tööd, samasuguse intensiivsusega, kui ta enne tegi. Et keegi meist ei ole superkangelane. Muidugi haiguspensionile jäämise ohule, mis kindlalt vähetab sissetulekut, oleks parem lahendus haigele töö ümberkorraldamine. Töökollektiivi toetus kergendab haige tööle tulekut tunduvalt, sest kõik me oleme sotsiaalsed olendid, sotsiaalsed inimesed, kes tahavad seltskonda ja vajavad kaaslasi. Jah, tõepoolest, et ka selle vähist paraneval või vähki põdenud inimesel jäävad erinevad füsioloogilised vajadused. Kuna ennegi oli juttu, et vajatakse teatud abivahendeid, neid peab oskama kasutada, neid on vaja vahetada, ka toitumistavad ja muutuvad.
et sellepärast on haigel ka nii mööduvaid kui ka püsivaid toimetulekupiiranguid. Selle tõttu tehtud ajutised muudatused võivad tekitada ka töökaaslastes kadedust. Seda võib vähendada ka sellega, et sellest ülemus töökohas ikkagi räägiks. Peaks mõtlema, kas tasub olla kade selle tõttu, et inimesel on vähk ja talle tehakse teatud soodustusi, kas lisapuhkusi või olla terve ja toetav töökaaslane sellele haigele. Töökaaslastel on vaja tegelikult näidata hoolimist, olla olemas, luua soe ja empaatiline atmosfäär, naeratus, toetav kehahoiak, mõnikord panna käsi õlale, kuulamine ja kuulmine ja võimaldada juhtunust korduvalt rääkida. Ka siin ma kuulsin vist vahele, et keegi ütles, et räägime töötajast, aga tõepoolest see oma loo rääkimine on inimesele väga tähtis. Kuula, ära katkesta, anna võimalus inimesel rääkida. Anna praktilist nõu, osuta praktilist abi. Võib-olla on sul võimalik transpordi osas kiiremini kuskilt haigla juurest ära tuua või käia koos arstil visiidil, kui seda on võimalik. Luba nutta ja luba vaikida ja talu ka vaikust. Tihti on vaikust taluda palju raskem kui nuttu taluda. Aga nutt öeldakse ka, et see on tunnete väljaelamine pisaratena. Ära noomi kunagi, ära ütle, et saad sellest üle või võta nüüd ennast kokku ja ära nuta ka. Ja üliaktiivsele inimesele tuleb anda ka võimalus liikuda. Jää samas ise rahulikuks, ole kõrval, ole rahulik. Väldi küsitlemist ja usutlemist ja ära katkesta haige juttu. Ja võib-olla ka ei tasu väga haletseda inimest, et ka see mõjub tihti halvasti. No vähki haigestumisega ühtepidi jääb meie keha haigeks, meie selles kehas on see kasvaja, aga meie hing ka kannatab ja vähihaigusega kaasneb kriis. Kriis iseenesest ei ole haigus, ta on psüühika normaalne reaktsioon kehalisele haigusele. Kriisil on oma kulg ja on erinevaid kriisimudeleid, mida õpetatakse, mida on kirjeldatud. Mina olen oma koolitustel aina lähtunud rootslase Kulbergi kriisiteooriast, kus eristatakse 4 etappi. Miks neid on hea teada ka töökaaslastel, et võib-olla ka arutada, millises kriisietapis see inimene võib olla. Et esimene kriisietapp on šokk. See on see, kui inimene saab teada, et tal on see kasvaja, tal on see diagnoos, tal tulevad ravid. See šokietapp ei kesta kaua, see on mõnest minutist, mõnest tunnist paari päevani. Ja see on väga tihti see aeg, kus inimene on veel töö juures ja tööprotsessis ja ta peab hakkama mõtlema, kuidas edasi, et ka töökaaslased peavad seda mõistma. Teine etapp, sellest kriisist võib rääkida tunde, aga ma väga põgusalt, et teine on reaktsiooni etapp ja see on põhiliselt tunnete etapp. Siin on igasuguseid tugevaid tundeid, hirm, viha, süüdistamine, süütunne, kurbus, ahastus, meeleheide, häbi, väsimus, unehäired. Ja tavaliselt kestab see tunnete etapp kuskil 6 kuud, pool aastat. Ja see on tegelikult see aeg, kus põhiliselt aktiivravi meil toimub. Tähtis on see toetajatena, töökaaslastena, ärge minge nende tunnetega kaasa. Et väga tihti me kuuleme, see perearst oli, see ei saatnud mind õigel ajal, kõik läks halvasti, kõik on, et tegelikult need tunded inimesel muutuvad ja põhiline ülesanne on siin et seda inimest ära kuulata.
Edasi tuleb siis poolest aastast, need ei ole väga kindlad, mõnedel võivad nad natuke kauem kesta. On see käsitlemise periood, kus juba inimene näeb natuke ravitulemust, ta hakkab toimunut analüüsima ja mõtestama, otsima tähendust. Ja aktsept läheb rohkem tänasele päevale ja järk-järgult hakatakse ka tulevikku vaatama, et mida edasi, kuidas ma saan tööprotsessis või oma muude probleemidega hakkama. Ja sellele järgneb siis ümberorienteerumine, uuele suundumine, kus olukorraga täielikult kohanetakse, traumeeriv sündmus ei meenu enam nii sageli ja inimene läheb oma eluga edasi. Nüüd töövõime, kui tulla selle juurde veel tagasi, sõltub ka vähilokalisatsioonist. Kopsu, kurgu, kesknärvisüsteemi kasvajatega haigetel on töö jätkamine enamasti raskem. Samas rinnavähi haiged on enamasti töövõimelised. Lisaks vähitüübile mõjutab tööl käimist ka elukutse, see inimese amet ja haridus. Üldiselt kõrgharidusega ja juhtivatel ametikohtadel töötavad haiged jätkavad tööd. Nad saavad oma tööprotsessi võib-olla paremini korraldada, saavad ise olla oma tööaja võib-olla peremehed. Põhihariduse ja füüsilist tööd tegevad haiged jäävad enamasti haiguspensionile. Soomes on tehtud 2011 kuni 2013 üks uuring, kus leiti, et tegelikult vähihaigetest siiski võrreldes teiste krooniliste haigetega 25% rohkem jääb haiguspensionile. Ja just kesknärvisüsteemi kasvajatega ja leukeemia ehk verekasvajaga patsiendid jäävad 2 korda enam pensionile. No, seal oli kirjeldatud ka, kuidas inimesed said oma tööandjalt tuge. Naised said tööandjalt tuge enam ja mehed vähem. No tõenäoliselt naised võib-olla oskasid ka ja julgesid ka rohkem küsida, rohkem rääkida. Mehed olid võib-olla rohkem suletud ja vaiksemad. Ja meestest vajasid toetust enam 40-49 aasta vanused. Naistel erilist vanuse sellist vahet ei tulnud abi ja toetuse osas. Millised olid ootused? Ülemustelt oodati, et paremini planeeritaks tööprotsessi ja avatud vestlust. Ja väga palju oodati ka töötervishoiult. Ka meil on töötervishoiuarstid ju olemas. Ja nendelt oodati, et rohkem antaks soovitusi, nõuandeid, taastusravi võimalusi ja nende tutvustamist ja isegi taastusravile suunamist. Ja kuidagi väikseks jäi see sotsiaaltöötaja abi ja seda kasutati vähe. No mida veel nagu oma igapäevapraktikast öelda, et tegelikult oleks väga tähtis, et töökaaslased aitaksid seda oma haiget töökaaslast abi ja toetuse küsimisel, sest inimesel tihti on raske ise pöörduda. Endale abi küsida on üsnagi raske, aga teise eest minna ja toetada teda ja kaasas olla abi küsimisel on palju kergem. Ja üks, mis ka on, et praegu on ka võimalik taotleda puudeastet, mis ei keela ka tööl käimist, kuid annab mõningad rahalist toetust. See ei ole selline situatsioon, et kindlalt iga rinnavähi haige või iga soolevähi haige selle puudeastme saaks. Tähtis on see, kuidas see inimene tuleb oma eluga toime, kui palju ta vajab kõrvalabi. Ja just see kõrvalabi vajaduse tunnistamine, kui palju ta vajab rahalist abi, et näiteks neid abivahendeidki muretseda, kui palju on tal vaja transpordiabi, kui ta ei saa ühistransporti kasutada ja kõike sellist ravimiabi, mida muidugi ka haigekassa annab, aga ka puudeastet on võimalik. Tihti jääb tagasihoidlikuks abi küsimine ka kohalikelt omavalitsustelt, kohaliku omavalitsuse sotsiaaltöötajalt, pöörduda
tema poole ja küsida, millist abi on võimalik saada. Tihti häbenetakse ise minna, et kuidas ma siis ei saa. No on olemas Töötukassa, on siis Sotsiaalkindlustusamet, keda me oleme palju rääkinud, ja ka Haigekassa. Ka töövabastuse osas võib alati nõu küsida. Ja ma ei häbene ka tunnistada, et meil on ju Vähiliidu nõuandetelefon 8002233, mis igal päeval töötab tööpäevadel kella 10-12 ja õhtuti 18-20, kuhu inimesed võivad helistada, võib jääda anonüümseks, võib ka töökaaslane helistada ja küsida nõu, kuidas saaks seda inimest paremini aidata. Sest teate, et jagatud mure on alati pool muret ja jagatud rõõm on ju kahekordne. Ja iga inimene oma haigusega, oma selle konkreetse haigusvormiga vajab erinevat lähenemist. Selgitada sobivus endisele töökohale, võimalusel uued võimalused või kohandamised. Ja ikka on ju inimesi, kes vajavad sotsiaalselt kontakte ja tegelikult on ka see, et oma pere tugi ja sõprade tugi, kes on kulda väärt, aga ka Vähiliidu need haigete ühendused, mis igas maakonnas, selle kohta saab Vähiliidu koduleheküljelt informatsiooni, kus konkreetselt need toimivad ja mis abi nad annavad. Aga alati võib Vähiliidu nõuandetelefonile helistada ja küsida, et millised need abi saamise võimalused on, sest igas konkreetses situatsioonis tuleb leida sobiv abi ja väga raske on seda kõike ette näha ja võib-olla siin nagu ühiseid või ühtmoodi soovitusi kõigile anda. Neid, mis oli võimalik, ma üritasin ka anda. Et aitäh tähelepanu eest ja olen nõus vastama küsimustele, aga samuti ka olete oodatud. Minu meiliaadress on tõenäoliselt koolituse korraldajad võivad sellega panna üles kaiusujad.hot.ee, et kui on küsimusi, võib rahkelt kirjutada ja ma ei häbene ka oma telefoninumbrit andmast. See on 5130087. Keegi ei helista asjatult. Aitäh. Aitäh, doktor Suja. Ma nüüd tuletan meelde, meil siin vahepeal internet natukene kõigub, mulle tundub, aga kõik oluliseme kuulsime ära. Et kindlustada, et teie küsimused jõuaksid doktor Sujale ja Katile, pange need chatti. Ja võib-olla siis ma alustaks Katist, sest et Katrin on meile esitanud esimese küsimuse Katile. Et Katrin küsis siis, et mis veel kaasa aitas selle raviteekonna paremaks läbimiseks. No kindlasti pere ja doktor Suja rääkis ka sellest juba, kindlasti sõbrad. Lisaks sellele selline asi nagu Facebookis on selline foorum nagu Coffee Klubi, kuhu siis kuuluvadki just rinnavähihaiged. Siin Eestis me saame omavahel rääkida, hästi suur tugi. Me oleme saanud ka reaalelus tuttavaks inimestega ja käinud üksteisel haiglas, kui see võimalik on, üksteist toetamas. Et selles mõttes, nagu ka doktor Suja ütles, et jagamine, et selles osas, et kas ma räägin oma lugu või mitte, siis pigem soovitaks rääkida, et ma olen kuulnud ainult seda moodi kahetsemist, et ma ei rääkinud. Nendel, kes otsustasid rääkida, ei ole kuulnud seda, et nad kahetseksid seda. Samas muidugi igaüks valib ise, mis ta teeb ja kellele ta räägib. Ja nagu ma ütlesin, minu ema ei rääkinud peaaegu mitte kellelegi ja viimase hetkeni tegi 110% kõiki tööasju kaasa. Et minu jaoks olid sõbrad tohutult olulised ja pere nii Eestis kui välismaal.
toetavate sõnumite praktilise toetusega, kaasa arvatud tehti mulle kinkekaarte minu perele, et saaks minna näiteks restorani sööma, et me ei peaks muretsema, et tõesti nagu väikesed praktilised asjad, mis olid nagu tohutult suureks abiks. Ja siis, kui mul peakiirituseni asi jõudis, siis ma ise ei tohtinud enam autot juhtida. Tegelikult juba, kui ma kõige alguses keemiaravisse läksin, siis ma alguses ei teadnud, kuidas ma ennast tunnen keemiaravist tulles, mäletades seda, kuidas ema ennast tundis, ja ikkagi esimesel päeval võib-olla on nagu väga paha olla, et ma ei julgenud autoga ise minna. Et siis mu mees viis mind, kui ma läksin ja mu sõbrad tõid mind tagasi. Aga siis, kui ma aru sain, et see täitsa, nagu ma olen täitsa okei korras ja need liiveldusvastased rohud töötavad, siis ma keemiaravi tegin lõpuni nagu ise autoga kohale sõites ja õhtul ära sealt koju sõites. Aga kui peasiiretest oli otsi ja mul olid tasakaaluhäired, siis ilmselgelt ma ei tohtinud autoga sõita. Ja siis ma kuulun raamatuklubisse ja minu raamatuklubi sõbrad, kaks nendest moodustasid kiiritussalga ja sõidutasid mind kiiritusse ja sealt tagasi ja olid alati mu kõrval. Nii et see on tohutu tugi. Ja kust veel tugi, kui ma sain oma selle siirete diagnoosi, see oli ikkagi päris nagu suur šokk, et nüüd me oleme nagu jõudnud sinna, et see vähk ei ole enam ravitav, võib-olla midagi on teha, aga põhimõtteliselt siis ma teadsin, et see koht on olemas, PERH-is on palliatiivravikeskus. Ma läksin kohe ukse taha, hetkel ei olnud seal küll kedagi, aga mul seal oli õnneks telefoninumber ja ma helistasin. Ja ma sain nõustajaga rääkida, kes aitas nagu ka selliseid praktilisi elukorraldusküsimusi muu hulgas, et kust nagu võib-olla toetust küsida ja nii edasi. Ja ma saatsin oma mehe selle nõustaja juurde, sellepärast ma mõtlesin, et see on nagu palju, millega peab tegelema. Ja mu tütar käis mitte küll palliatiivravikeskuses, aga me leidsime talle tasulise nõustaja, kelle juurde me ta saatsime. Ehk siis, et seda, et nagu pere ka toetust leiaks, kindlasti suur ja oluline küsimus. Ja doktor Suia rääkis endast taastusravi või siis, et järel kõikvõimalikest efektidest ja muu hulgas sellest, ta nimetas seda punkteerimist, ma ei tea, kas te teate, mis see tähendab, aga et see on selline, kui on rinnalõikus olnud, et siis vedelik koguneb sinna rinnaõõnde või sellesse haavaõõnde ja seda peab siis välja võtma. Minul ka oli seda paraku, seda juhtub tihti. Ja tähendab seda, et sa pead minema seda välja võtma suure süstlaga. No see ei ole väga hull. Üldiselt tavaliselt vist ei ole peaaegu kunagi valuski, minul siiski oli, aga no see selleks, et seetõttu tuleb käia välja võtmas. Mõnel võib see olla üsna pikka aega ka. Ja mul oli ka päris mitu nädalat sai seda tehtud, et see on selline ebameeldiv osa ja võtab jälle sinu päevast, eks ju, aega. Ja siis, kui on lümfid lõigatud, siis kipub tulema lümfikarid. Ja, et mina ka olen varruka omanik ja kuigi praegu õnneks seoses korraliku lümfiteraapiaga, mida ma paraku pean ise rahastama, sest et riiklikke aegasid lihtsalt ei ole saada, neid ei jätku. Aga see lümfiturse raviks kasutatav kinnas, see tõepoolest on 90% ulatuses haigekassa poolt kinni makstud, mis on väga-väga suur ravi. Ja seda tuleb kanda ja ka rinnaproteesi tuleb kanda, mis on ka selle lümfiturse profülaktikaks oluline. Juhul, kui on üks rind lõigatud ja tahetakse neid kanda, et mina otsustasin, kuna mul võeti mõlemad rinnad ära, ma olen ilma. Ja ma olen väga rahul, et ma ei hakanud selle taastamise, mõned teevad ju taastamist ka, ega sellega üldse tegelevusest ma näen sellega nii palju probleeme, aga igaühed omad valikud. Ja muidugi peab seda kehahoiakut alati jälgima, et tihti peale, kui need rinnad ära kaovad, siis inimene vajub natuke küüru, et kuidagi ettepoole, et ta nagu oma kehahoiakuga kuidagi seda kompenseerida, et see, et meelde tuletada, et ikkagi, et selles mõttes võib-olla isegi oleks nagu kasulik. Ma arvan, et see vist sõltub ka sellest, kui suured need rinnad enne olid. Kui eriti ei olnud, siis pole väga probleemi. Jah, aga ma pean ütlema, meil ju rinnaproteesid on siin Tiigi tänaval ju saadaval haigetele,
et väiksemate rindadega naised on palju nõudlikumad rinnaproteesi osas kui suurte rindadega, et seda ei saa kunagi nii öelda, Ei, seda küll, aga ma lihtsalt mõtlen, et kes nagu otsustab üldse ilma olla, et ma väga toetaksin neid ka, et mina olen hakkama saanud ja ilma rinnahoidjata on palju mugavam elada. jah, see on ka valikute küsimus. Absoluutselt. Nii, vahepeal küsiti seda juba, et kas Kati kasutas psühholoogi või nõustaja ja see küsimus sai vastuse ja ka küsimus sai vastuse, et kuidas on selle keskuse nimi Berghiske, kus sai toetust, et see oli palliatiivravikeskus. Ja mina lihtsalt, kuna me räägime siin natukene ikkagi tööandja vaatest, üritasin kirjutada üles vahepeal märksõnu, et mis need on need asjad, mida tööandja saab teha ja ma lihtsalt järjest kordan neid ja võib-olla siis kuulajad panevad chatti juurde asju, mis ideed teil tekkisid veel, kui te kuulasite Katit või doktor Suia. Et üks ja esimene oli transport, et mulle väga meeldis see, et sõbrad viisid ja tõid, aga et tööandjad tihti korraldavad ju tööle sõitmist ja ma ei tea, lõunale viimist, et võib-olla on võimalik korraldada üks Bolti ring siis ka haiglasse. Tervisekindlustus, et järjest populaarsemaks läheb tööandja poolne töökindlustus või tervisekindlustus inimestele. Ja kui doktor Suia ütles alguses, et meil on 9000 haigestumist aastas, uut haigestumist, ehk siis 64 000 inimest meie seas, kes on saanud diagnoosi, aga teeksid tööd, siis tööandjale peaks see olema tegelikult natukene matemaatikat tehes ikkagi kasulik. Nõustamine oli perele ja nõustamine oli Katile, aga mina mõtlesin seda kuulates, et võib-olla kuluks ära ka supervisioon kolleegidele, et oma tiimides või üksustes ehk oleks mõistlik ka üksteist toetada ja nõustada, sellepärast et vaatamata sellele, et mulle isiklikult tundub, et Eestis on kõik pered vähiga mingil moel seotud kokkupuutes mõne lähedase või sõbra kaudu, siis me ikkagist ei oska endaga alati toime tulla. Tugiisik tööl oli üks märksõna, mis oli minu meelest väga vahva ja mulle tundub, et meie inimesed on soojad ja tahavad aidata, et sellised inimesed kindlasti leiab. Aga tugiisikuid ma segan vahele. Me oleme palju sellega tegelenud siin vähiühingu raames, aga tugiisikut peab koolitama ja tal peavad olema kindlad reeglid, sest et see peab olema kontrollitud inimene. Nõustun. Tas on väga suur jõud, kui ta õieti teeb ja tegutseb, aga kahjuks on seal ka oma ohtusid. Ja samamoodi peab olema koolitatud ja tegelikult on selle jaoks isegi seadus olemas usaldusisik. Et meil on töökohtades olemas usaldusisiku funktsioon, et see ka kindlasti kulub ära. Ja väga suur märksõna oli minu jaoks ikkagi see, et me kipume ära unustama, et meil on olemas kohalik omavalitsus, kes saab ka kõrvalt aidata ja võib-olla saab siin ka tööandja siis koostööd teha selle kohaliku omavalitsusega. Et tihti häbeneme abi küsida. Aga küsin nüüd vahele, et need olid need märksõnad, mida mina üles noppisin, et kas kuulajatest tahab keegi jagada või esitada mõne täpsustava küsimuse doktor Kaiu Suiale. Et chatti praegu keegi ei kirjuta. Siis ma küsin ise, et ma küsin natukese aja pärast veel natukene tööandja kontekstis, aga ma lihtsalt küsin sellise natukene intrigeeriva küsimuse, doktor Suia, et te ütlesite, et aastate jooksul on väga palju ravivõimalused läinud paremalt ja personaalmeditsiin areneb ja nii edasi. Kas on lootust, et me kunagi võidame selle haiguse? No ilmselt vist mitte. See haigus vist ei kao. Kahjuks. Aga
asi on küll selles, et kui me saame need haiged varajasemas staadiumis kätte, siis need ravid on kergemad, ravid on lühemad ja paranemistootused on suured. Et loomulikult kui me räägime veel sellest elulemusest, siis tegelikult väga erinevate elundkondade osas on ka erinevus. Rinnavähk on tegelikult suhteliselt hea elulemusega, kus paranemise protsent või see 5 aasta elulemus, millest ma ka rääkisin, hakkab meil ka juba 80% hulka. Kahjuks Soomes on see küll 90% juures, aga on mõningad vähivormid, mille elulemusnäitajad ei ole nii head. Näiteks kopsuvähk, ta on küll paranenud, aga ta ei ole nii hea. Ja tegelikult võib-olla mul on siin see Haigekassa poolt välja antud Voldik ja Tai poolt, kus on ära toodud sõeluuringute aastad, missugused aastarühmad saavad sel aastal osaleda. Meil on 3 sõeluuringut: rinnavähk, emakakaelavähk ja jämesoolevähk. Ja tegelikult nende sõeluuringutega hõlmatus on väga, ei ole sugugi rahuloldav. Et meie soomlased ilmselt ka selle tõttu seal need rinnavähi 5 aasta elulemustulemused on palju paremad, kuna seal on osalemisprotsent nendel uuringutel kuskil 90 ringis, aga meil siin erinevalt 50 ja 60%. Ma tegan korra, et kas mitte Soomes ei ole seotud see trahviga? Või on nad lihtsalt kohusetundlikumad kui eestlased? Nad tõenäoliselt on kohusetundlikumad, nii täpselt nagu koroonagagi. Nad palju paremini on vaktsineeritud kui meie inimesed. Mina segan ka korra vahele, et selle vähemalt emakakaela sõeluuringu looga isiklik kogemus oli selline, et mina vaatasin, et minu aasta, see oli siis enne juba, ja et ma lähen, aga siis kui ma helistasin, et me praegu küll, meil ei ole aegasid, et helistage siis, ma ei tea, millal uuesti, et siis võib-olla leiame teile aja. Et ka see tahtmine minna kontrolli ei pruugi alati väga hästi minna. Võib-olla nüüd on parem, aga. Aga sellistest juhtumitest tuleks kohe teatada Haigekassa. Et siin on, selle peal on Haigekassa kliendi telefon ka olemas, et see on lubamatu, et ei saa nagu uuringutele. Et nüüd ju saavad ka ravikindlustamata naised rinnavähi sõeluuringule ja emakakaelavähi sõeluuringutele oli suur probleem, et ravikindlustamata inimesed ei saanud. Ja jämesoolevähi sõeluuringutele saavad ka ravikindlustamata mehed ja naised sellest aastast alates. Et tegelikult üldiselt seda peab alati teatama, kui niisuke asi ilmne. Doktor, küsin vahele, üks meie kuulaja Diana Visnu küsib, et kas kohalike omavalitsuse ametnikke ja töötajaid koolitatakse ka kuidagi nõu andma? Mis teie teadmine selle kohta on? No koolitatakse ikka. Neid sotsiaaltöötajaid ju kogu aeg nad käivad koolitustel, nii vähemalt olen mina kuulnud ja aru saanud, et ka nende poole võib. Ja muidugi need kohalikud omavalitsused on väga erineva tasemega, kui palju kuskil ja neil on ka olemas psühholooge ja nõustajaid ja kuhu saab inimest saata ja suunata, kui probleemid. Ja samuti ka pere vajab toetust. Samamoodi nagu patsient on meil haige, on ka see pere haige. Ma veel vahele nüüd vaatan siin, et Katrin on teinud ettepaneku, et tööandjatel peaks ka olema oma infomaterjal, et see on tõesti väga, väga tänuväärne ettepanek. Ma nüüd, kuna meil on enam-vähem 5-6 minutit jäänud, siis ma küsin kõigepealt Katit ja siis ka doktor Suialt, et kui te nüüd mõtlete, Kati, sina oma isiklikule kogemusele ja doktor Suia
kogu sellele pikale perioodile, mis teil selja taga jäänud on, et mis oleks 3 kõige olulisemat soovitust, mida tööandja peaks arvestama või tegema, kui ta tuleb tuppa töötaja, kes ütleb, et on saanud värske diagnoosi? Mina arvan, et esimene on see, et kuulama seda inimest ära ja kuulma ka, mida ta tahab öelda. Ja edasi läheb täiesti juba sellelt, et inimesena hoolida, sest et hoolimine on kõige selle tegevuse alus. No, ja kui ikkagi tööandjal on võimalust, siis ta võiks seda inimest ikkagi toetada ka majanduslikult, aga ka kõigi nendega, millest me rääkisime, transpordiga, mis võib-olla ei vajagi selle tööandjalt väga suuri lisakulutusi ja ka see tervisekindlustus. See on tegelikult, et ka seal on võimalik, kui need on, et lisa haiguspäeva raha saada, et see on väga tähtis või maksta ka nõustamise kulud kinni, et need oleksid need 3 asja. Kuulamine, kuulmine, hoolimus ja väikesed majanduslikud toetused, sest kõige paremini tööandja ju tunneb ka oma töötajaid ja teab tema pereelu ja tema hakkamasaamise võimalusi. Ja mina võib-olla lisaksin siia juurde seda, et ilmselt mõnda haiget peab võib-olla julgustama vähem tegema, sest et mõned tahavad hirmus palju kõike ikkagi edasi teha ja oleks vaja natuke aeg maha võtta ja natuke stressivabamalt lasta sellel ravil endast üle ja läbi käia. Ja mõnda peab julgustama, julgema uusi asju teha ja võib-olla proovi vähemalt, isegi kui sa ei tea, kas sa saad sellega hakkama, et minul on sellest nagu kasu tulnud, kui ma mõtlesin, et ma ei saa ennast lubada, kui ma ei tea, et ma selle kõigega toime tulen, aga see julgustus, et aga proovi vähemalt on väga abiks olnud. Ja, no ma ütlesin ka, et ära haletse. Ja ka. No, mina, kes ma siin Katiga tegelikult ühes toas istun, et te teaksite, kuulasin kogu terve selle aja ja minul imetus kasvas järjest ja järjest rohkem. Nii et tahan öeldagi selle meie vestluse kokkuvõtteks, et kuulake siis, hoolige, ärge aletsege. Ja aidake. Ja aidake. Ja. Et aitäh, et te meiega täna olite. Aitäh, Diana, aitäh, Katrin, kes väga aktiivselt on kaasa meile öelnud. Kasutage neid kontakte, mida doktor Kaiu Suia andis, kaasa arvatud tema isiklikke kontakte. Küsige nõu. Kati tõepoolest on valmis samamoodi teie küsimustele ka privaatselt vastama ja hoidke ennast, hoidke oma lähedasi ja hoidke oma kolleege. Ja Dianale ma selle privaatse küsimuse osas võin ka veel hüüda juurde, et räägime meili teel. Aitäh teile ja kohtumiseni järgmisel korral.